Dyma chi, rhaglen amser tedu bod ni mewn lle reit wahanol, ond croeso i chi gyd rhan fath. Meddwl oedden ni, ar ôl treulio gymaint o amser yng ngwres y stiwdio, bysa werth i ni ddod allan a cael rhaglen yn yr awyr agorad yn te. A dyma ni'n penderfynu dŵad yma i'r cei newydd yn Sir Aberteifi. Wel, ella dydych chi gyd ddim wedi gweld y lle, ac roedden ni'n meddwl na'r peth cyntaf fydda i ni fynd â chi o gwmpas i weld tipyn ar y creigia ar lan môr a gweld beth mae pawb yn mwynhau hun yma. A cofnwch chi eitha deimlo fel dad yma ar eich gwyliau rhyw dro. Wel, rwan dyna chi wedi cael gweld cipolwg ar y lle, dwi'n meddwl bydda'n eitha peth i ni gael trio gweld a chael gair efo rai o'r pobl sydd yma. Wel, rwan ta, mae'n amlwg i chi gyd nad oedd y lifeboat neu'r bwydfad ddim wedi cael galwad iawn i fynd i achub neb. Dim ond bod nhw wedi gwneud siwrna arbennig i chi gael eu cyfarfod nhw i gyd. Ac yn gyntaf dwi eisiau chi gael cyfarfod ar cocsyn, Mr Roslar Davies yn te? Ie, wel, dwi'n dall bod y cwch yma'n un reit newydd, Mr Davies? Ydy, mae'n 12 oed. Ie, o be o gynnwch chi cyn hynny? Cwch wyliau. Ia, llong hwyliau mynd allan i achub pobl? Ie, oedd tia bod i 15 o griw arno bryd i ni, a 7 i ni heddi. Ie, ond mae'r criw yma heddiw, y 7 yma sydd gynnwch chi bob tro ynde? Ie, maen nhw'n fel wedyn ni'n fixed criw. Ie, ond cyn hynny, pe ddech chi fo'r hen gwch estalwm, nid yr arferiad oedd pawb, unrhyw un oedd yn rhedeg ac yn cyrraedd gyntaf yn cael mynd? O'r cyntaf cael mynd allan bob tro. Ie, dwi'n cofio mewn un lle o'n i, y cyntaf i gael chi'r
Y belt ydych chi'n cael? Y cyntegrwydd y belt? Ie, ydyn ni, bob tro cyntaf gael y belt, oedd cael mynd allan yn cwch. Dim belt, dim cwch. Dim belt, dim cwch. Ia, wel diolch yn fawr i chi, Mr Davies. Dwi'n meddwl bydd rhaid i ni droi'n hola cyn fo hir, cyn i'r môr ma godi, achos dipyn o longwr tir sych dwi, deir gwir. Wel, dyma mi lwc o'r bob diwrnod i ni ddewis i ddod ar y cwch ma. Dyma gawod drom o lawd i ddod dwi'n dweud bod yn rhoi'n yn barod yn siwch befo. Mae gen i Mr Davies arall yn fama. Chi di'r mechanic, Mr Davies, Ie, fi'r mechanic. Ia, a mae hynny'n golygu bod chi yn gweithio ar y cwch ar hyd yr amser lle? O, ni, fi arno 24 hours a day a 7 diwrnod wrth. Ydych chi. Ond am y criw y gweddill, ohonyn nhw gyn bawb i job lle ar wahân? Oes, bysgotwyr a dipyn o bob beth. Ie, ond pa fydd y galwad yn dŵad am y leifbot, y chi sy'n gorfod anfon amdanyn nhw? Ie, rhan fwy ar amser no. Wy'n cael y ffôn a wy'n rhedeg lawr a sy'n dim ar rŵn a cael engines yn barod. Mae pawb reit agos at yr... O, ni, ma'n rown mwy ar ryw 2 funud o wrth o gwch. Ie, byddwch chi'n cael llawer o'ch galw allan yn yr haf fel hyn dydwch? Wel, o'n i'n cael fwy yn yr haf na'n ni'n golygu, ia? Ydych chi? Pam mwy o stormydd, ta be? Na, wel, stormydd a cwched bach yn torri lawr a... Pobl ar ei gwyliau lle chi brofiad? Ie, fwy anno, ie. A cwched bysgota fyd. Cychwyd bysgota? O, ni, am y llwydd. Ie, gormod o storm ta'r gwynt yn mynd lawr, ta be? Ma'n mynd mas am 10 wylltir i bysgota mecril a mae'r ffaith maen nhw'n cael ei dal mas achos mae môr yn dod lan o'r gloi yma. Ie. Be di'r profiad mwyaf garw da chi'n gofio ar y llong yma? Di 2 blynedd nôl, o mis Awst. Ie. A bore di Sul. O'n i'n dod lawr hwnna fi o bartner yn bore, am 9 o gloch. Dwi'n flat cam a mewn byti 10 munud i 15 munud yma, oedd y cwbl yn barle yma. Oedd y môr yn mewn tigen, siwr tigen trodwedd o un. Ie. O'n i'n mas, fath cwch ar drift yma a rhwng o'r arno yma, mae gyda'n hwnnw mewn. A wedyn ni'n cael hwnnw mewn, eithon ni alwar arall i fyny Aberystwyth. Dyna cwch y bysgota ffri ar drift. A wedyn ni'n bod mas o wan yr awr i awr, ac ni'n galwar nôl bod cwch wedi bod yn ar sior de. Ydy syl ar y hyd felly yn brysur. Beth amdano, ydych chi'n gweithio bod yna rhyw aeroplan wedi bod mewn rhyw drwbyn i fan? Oedden ni yn Februari diwetha. 2 aeroplan wedi crasio lawr o'r Fishgar. 2 efo'i gilydd lle? Ie, 2, ie. Lle o'ch chi wedi taro'n erbyn ta beth? Ie, na beth nhw'n weid, na beth nhw'n feddwl. Ie. O, fel ysach chi neb na dim? Dim, wel o'n i ddim gan i mas o 10 y gloch. Wel, yn siŵr arno swawth ydi a ys boi 6 y gloch na sydd ar ôl ni. Tewch chi, a pawb wedi colli? Pawb wedi colli. Ie, mae'r... O'n i, dipyn bach o ofn gyda pen oedd y tona ma'n dechrau codi, ond mae cwch fel hyn yn berffaith saff yn dweud. O, sy'n mysach chi ofn. Na, gos, mae yn rhyd iawn hefyd i prynu dwi'n cwch newydd. O'n i ma, hwnnw wedi gosti ymlaen ti 14,000. Ydy. Dim rhyfedd felly bod nhw yn gwerthu fflagiau ac yn y blaen i wneud. Mae rhaid cael arian o'r le gadw nhw. Rhaid i gadw efo fyny. Ond wir, Mr Davies bach, os da chi'n dweud bod y môr yn codi heb ddim arwydd a thona mawr, dwi'n meddwl mae troi am y ceid i gorau i ni. O, mae gewch y life jacket ma gen ni. Gai, yn eich cael ofiad lan. Wel, trio i nhw. Wel, dwi'n teimlo reit saff efo chi, felly. Diolch fawr chi, Mr Davies. Diolch fawr chi. Helo, a ddrwg i'n eich cadw chi ges i nal pyn bach ar y traeth na chi'n gweld. Ond, dwch chi sbadau dipyn amser, ydwch? Allwn, neu un o'r reit bech nawr, Mrs Howell. Ie, neu bwyd wedyn. Ie, neu bwyd wedyn, am wech ar glo. Ond oswch chi am fyny bach rwan i ni gael tipyn o hanes y chi'ch dwy ddechrau. Rwan ta, chi di
Modi Bennett. Ie, Modi Bennett, Na chi, a chi thadi Lizzie Lizzie Jones. Jones. A Modi a Lizzie, da chi bawb yma, de? Ie. O'n i'n dall yna, ar wrth beth wedi clywed lawr yn y pentra yna, de? Ie. A dwy o gei newydd, da chi? Dwi o gen nwy. Ble chi'n dod, Mrs Owen? Wel, o Sir Fôn ydw i, ond o Gardydd, wrth gwrs, da ni wedi dod hyd o chi'n gweld? Cardydd? Ie, chi'n Gardydd dod? Wel, wedi bod y Cardydd. Ti'n cofio'r diwrnod ni? Pan iddyn ni'n sawd yn y revolving doors. Na'r unig beth sa ni cofio am Cardydd. Ilon i bod tro. Cwbl ar Stoplar Street a cwbl. Wel, ti meddwl am Gardydd, eisiau ti'n mynd fach o hanes cyn newydd da ni hyd yma, te? Dwi'n sylwi bod y lle'n llawn o bobl y dilyn. Llawn o visitors. O di, mae fel un tŵr af. O pryn hwnnw chi sy'n cadw'r tŷ preifat? Fi sy'n cadw'r tŷ Ti preifat. chi'n cadw gwesti? Yes. Ie. Wel, ydych chi'n cael yr un bobl yma un flwyddyn ar ôl y llall? O, ynta? odyn. Yr un rhaid. Odyn. A mae'n bwco nawr ymlaen y byd y blwyddyn. Flwyddyn nesa. Odyn. Pa fath o bobl fyddwch chi'n cael yma? Wel, rhai ffysu chymod, rhai fach eitha neis gyfwch. Rhai gweld y pris yn drud, rhai eraill yn weld yn jep na gyfe. Rhai wedi nes gweld siwt ar dywyliau sa chi. Ond yn y diwedd cyfwch yma nhw i gyd yn hapus Dwi'n iawn. siŵr eu A bod maen nhw. nhw'n dod nôl o flwyddyn i flwyddyn. Ydyn, dwi'n syni dim cwrwch. Odyn. Na, dwi'n syni dim o gwbl. Dwi wedi gweld bod na lawer iawn o Saeson yma. A fi'n meddwl, mae rhyw le i'r Cymru o Cei Newydd. Yna beth oedd y slawer dydd, ond wel, lot o Saeson yn dod ma nawr, a fi'n cofio'n had yn gweud am ein wraig fach oedd yn cadw chimo bobl dir. A pan ddath y Saeson gynta, dath i mewn a lan i'r loft yn gos y gweliau a rooms iddi, a fynodd y fyny, well, where's the bathroom? A mae'n cydio i braich a mae'n mynd i'r ffenest a pwyntio mas at y môr. A meddai, there's the bathroom, my dear, meddai, and there's plenty of water for you all. Ie, mae'n teg i ni. Ie. Siw bod chi'n cael rhai got weithiau. Bydd anodd cael bwyd iddyn nhw, Miss Jones, tad yn nhw reit O, rhai yn ffysu, ond rhai cwbl o'i blaniau nhw a dwi a rhai i'r ddelp na dyn nhw'n byta fe. A nhw'n gofod nalu un ar beth fwyaf na gyfe. Ond i'n gweld pobl yn gwerthu necris i lawr na. O, di'n cofio mewn wraig yn aros yn ei blynydde nôl, cofiwch, Mari oedd hi. A oedd hi'n mynd lawr yn y dydd i ôl y macrel a gofyn i'r pysgotwr am roed yr i mwyaf yn y bocs. Oedd Mari'n dod enni fach oedd hi. A rynt y macrel yn siglo'r llawr i gyd y gwrt. A oedd y macrel yn dala iddi 3 cynno, cofiwch. Cutlets. Cutlets oedd hi'n cael bob dydd y macrel i Mari. Ie, mae'n todd y mecryll yn costio bryd yn Grot yr un. Tew chi. Ond ydy pyn mwy byn hyd ond ydyn. O, dyn. Wel, mae'n amlwg bod na le hwylio yma trwy'r hap. Ond be fyddwch chi'n neud efo chi'n yn gia yma? Hysdraif sy'n ni ar drot o ddechrau'r geia i'r diwedd. A'r preisis a cwrthi'n dreid yn galed, ych chi'n Ac yn unig, dwi'n siŵr. O, ennill yn weddol am y waith, cofiwch. Gwisgo lan, chi'n bod New Year's Eve. Wisgo lan beth i hynny. Wel, o'n neud y slawer dydd, chi'n bod gwisgo lan fel yw Happy New Year, chi'n gwybod sort. A ni'n dwy nawr yn trial i gadw e lan. Chi di'r unig dwy sy'n dal i wneud? Wel, o rei hynna, dy fe? Ie, ni y ddwy bob blwyddyn, ni'n ddim yn rhoi nhw lawr. Sut fath o beth ych chi'n wisgo? Wel, llynnu na wisgo fel dwy fferi fach. Stoc i wir, awn sy'n ni wedi eitha bod bert. wisgo. A ffwtbol ar y bydde gyd. I ni ffeindio'r dillad. Ond beth sy'n digwydd ar nos ola'r flwyddyn felly? Chi'n mynd cael rhyw barti neu fath na? O, di bod rawn di weld yn ffrindiau, chi'n mynd lan i'r hôl wedyn. I weld y flwyddyn newy mewn, ych chi weld am 20. O, ni'n edrych ymlaen. O, ni'n edrych ymlaen i hynny. Ond wir dwi'n amam, bod na fwy o hwyl mae'n y gia nag sydd yn yr haf. O, Mae odi, mae'n ardderchog ma. Yndi wir. Wel, yr unig beth ydra i ddeud os ydi y rest o'r bobl sy'n cadw lodgers, cadw visitors fel chi'l dwy, dwi'n syni dim O, mae'n agor bobl dipyn. yn camol ac yn dwad oen flwyddyn y Mae'n llall. eitha hapus, I ni'n entertaino nhw dda, cofiwch. Dwi'n siŵr. Gwerth i arian nhw. O, ar rhaid mi wisio, O, ddod di. yma aros dwi'n meddwl. Ond mae gen i ond bod rhaid mi gadael chi rwan. Dwi wedi gadael mynd i weld fyna ras cychod hwyliau lawr yma. O, ie. Ac dwi am fynd... Wel, diolch yn fawr i chi, Mrs Howell. Bod ti am lawio os na i fawr olwg. A sfydwch chi lawr, cofiwch alw chi. Na i siŵr o. Wain fel lan chi, cofiwch. Cofiwch, diolch yn fawr i chi, Mrs Cwbl Howell. o bobl ddias ma. Iawn. Cheerio, Mrs Diolch i Howell. chi. Diolch i chi. Beef Lagland. Five. Fire. All right. All clear. Hey. 15. 16. You all right now? Yes. Yes. A ver. Very well. Okay.
You want silence for a minute, did you? All right. Wait there, gormod ni. Van bio around. Sgusodwch fi, ond di un o'ch chi yn digwydd fod yn capten J.R. Davies. Fi yw cael... Chi di Commodore yr clwb Ie. cychod ma? Ie. Wel, fysa chi'n medru sbario rhyw funud i mi i ddod i sbonio dipyn beth sy'n mynd ymlaen, fedwch chi? As hwn yn bach, mae'r asbot i benni o. Wel, fyddwn ni'n mynd hir, os dwch chi staf o fi ar y claw mai fan hyn. Nawr ffordd hyn, Captain Davies, chwrdd. Dyma ni, Mr. Dda i man hyn, de. Ie. Wel, dwi'n meddwl chi ddod yn bach closiach, mae'r gwynt mae braidd yn gryf. Odi, ma fe, yn oer hefyd. Mae'n sopo'r oer man di. Oedden ni yn cyrraedd yma, gweld chi wrth i'n gwneud bob math ar rhyw gomosiwn efo'r fflagia ma'n mynd i fyny. Be oedd hynny yn arwain? O, starto'r asbot ni. Dim ond cychwyn ar as ma, lle? Na gyd, ie. Oeddech chi'n sopo'r o brysur i gyd, ma'n dodach? O, mae pawb yn brysur a dechrau'r as, mae 10 munud a 5 munud a wedyn last minute. Mae'n bwysig i chi fod i'r eiliad. O, i'r eiliad. Ie. Oes. O, te faint o Mae'r boes mae'n cyn iawn eich ymwneud. O, mae'n amlwg i bod nhw, oedden ni bron ofn dod i mewn ato chi. O. Am faint fyddan nhw rwan allan? Awr, mae'r ras yn hela bod ti awr. Ydy hi. Ac ti faint o ffordd fyddan nhw'n mynd? Bod ti 2 milltir. Dyn nhw'n mynd reit? Am nhw'n tar gwaith rawn y cwrs. O, dydwch chi, rownd a rownd Rownd a rownd ar gwaith, ie. Ie, a da chi wrth'ch bodd efo rhyw. O, a wedyn iawn, odi. Olo ni, weld nhw'n rhywbeth bach, be chi, weld nhw'n ar y deg, felly? O, mae'n ddorno ffein, ydi. A mae'n rhaid lot o wynt, mae'n capseiso mas yn y bain a... Ie, dwi wedi clywed am yma Helynt, felly. Ydy mod un ras gyda chi hyddio? O, no, ni heddi, ie. Ie. Ond o'ch chi'n ma'n dwrnod y gita. Pa bryd fydd hwnnw, lle? O, August y 12. Mis Awst, Mis Awst, ie. Mis Graws. Ie fe? O, wy'n diall i ma'n graws. Pysgol wy'n diall. Ie, wel, mae'n amlwg de. Wel, ar ddwrnod y gata, ti a faint fi gynnwch chi o rasis yma? O, mae 10 ras. Ie, a fyddwch chi si drwy'r dydd, felly? Drwy'r dydd o 10 o bore i sbod i 6 nos. Bol bach, a ti a faint o gychod gewch chi mewn peth felly? O, mae cwchau mawr y lawr o Abersoch ac yn Arfon. Ydyn nhw? A bod ti... O, 20 o'r cwchau yma, o'r clwb O, yma. mae hwnnw'n ddwrnod mawr iawn i chi, O, felly? dwi'n mawr yn ceir o gyda. O, mi glwson ni dipyn bach o hanes go, dipyn bach o rhyw upset llynadd ma. Pwy wedi dod O, dwi wedi clywed â chi. O, wedyn arw iawn. Oedd hi'n drwg oedd hi? O, wedyn drwg oedd. A lot o gapseisio O, gapseisio lot o'n do. O, rwan ta, faint o honnyn nhw ddarig gapseisio rwan, Captain Davies? O, 56. A neb yn boddi? O, na, neb wedi boddi na wedd. Wel, y rescue boat yn ni, a mae lifeguards yn nhw'n cwch. O, y rescue boat oedd yr cwch na'n Ie, welwch chi pnawn, mae'n dilyn nhw rawn. Ie, o, ni'n ama bod un o'n nhw am gapseisio pnawn yn y ras yma. O, a doi pnawn. Ddari, Do. cyn i ni gyrraedd felly? O, cyn i chi ddod lawr, O, ie. dwi'n meddwl bod sy'n licio rhyw gêm felly chi? O, no reit. Wel, os ydwch chi'n ofio, Ti'n bysau bath wedyn o'ch chi? Na, sam wsnosa. Mi ddylan ni gael rhyw wair bach, gynnwch chi o hanes chi'ch hun hefyd. Hanes i? Ie, dyn môr, da chi, mae'n amlwg yn de. O, ie, dyn môr, ie. Ie. A faint fi o chi ar y môr, lle? O, nagos hanner can mlynedd. Fiwch chi, da chi'n edrych yn hanner can rwan. Na dwi? Na, Diolch yn fawr. dyna ni. Môr da gymod chi. Maen nhw'n deud i mi, fydd lot o gaptans llong ar ôl nhw retirio, yn dod nôl i'w hen gatra, chadw ieir y balli, da chi wedi gwneud hynny? O, na, dwi'n cadw ie, na dwi, na dwi. Chwarae llonga efo'r... Chwarae bôl, chwarae llongau. Ie, chwarae bol. Ie. Wel, mae gynnwch chi glwb da iawn ma'n does. O, a yacht club iawn ma. Oes, ti a faint o aelodau? O, 200. Oes, gynnwch chi. Oes, Nid pobol cei newydd ma. O, na, maen nhw'n dod o Birmingham a Manchester a Penarth a Cardydd. Wel, Fran da, diolch yn fawr iawn i chi, Captain Davies. O, pnawn da. A ella cael eich gweld chi ti am mis Awst na? Ie, diolch i lawr Mi drian i ddwad i fe gata. Diolch yn fawr iawn i chi. Mr. Will, goodbye. Da ni siŵr o ddwad, ella da ni fynd mewn cwch efo chi tro nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi.
sodwch fi, fysa chi yn myndio mewn i'r eistaf, fo chi am ryw funud i gael rhyw sgwrs bach? Ystedwch chi, da chryso. Diolch yn fawr i chi. Wy'n abod chi? Ydych chi? Un o fi'n gweld chi o hyd ar y pnawn da blant. Na, ddim iawn a blant. Amser te. Na, chi. O'n i'n meddwl bod hi'n Ella bod chi'n meddwl mwy am pnawn da blant achos y bachgan bach yma. Wedi ennill gobr am wneud o enw i oen bach. Sario? O, wel beth i enw fos... Fi ddim yn gael eich gweld chi am hynny bach. Beth ych enw chi? David Clifford Evans. O, a ble chi'n dod? Penygroes. Penygroes ble? Sir Cynarfon ta lle? Llanelli. Llanelli? A wedi dod ar eich gwyliau i'r cei newydd, ie? Ydw. Efo pwy? Dadi a mam wedi rhoi na, ci? Na, ydw ci am yn Ta ci a mam gi. Mr a Mrs Thomas. Ych chi am y diwrnod yn ta? Ych chi wedi dod ar eich Ni gwyliau? wedi aros wythnos yma. Ydych A chi? ni'n mynd i aros wythnos arall. O, wel, gobeithio gewch chi dywydd, te. O, Mr Thomas, chi'n gweithio yn Llanelli? Ag yn gwaith glor fi am dan erwen cael yr iawys for sans. Wel, mae'n neis i chi gael dod i awyr iach fel hyn, tydi, o'r Eich iawn. pwll glo. Wel, ar y banc fi'n gweithio, ar y sarffes fi'n gweithio. O, da chi'n cael awyr iach, Wedyn felly. yn te da. Fe nath chi ddewis dod i'r cei newydd? Wel, hen gadre fel fwya. Ia? Tewch chi, A o. bwys gadre. Distawys. Mae'n neis i chi cael... Ni'n doi o'r un ardal un. Ydych chi'ch dau dod o'r ardal yma? A'n dod ma'n gartrefol ydyn ni. Yndi, mae'n neis iawn dod i hen gartan, sydd i hen gynefin, yn A difyr. wedi cael lle cartrefol i aros hefyd. Ydych chi? O, Mae'n blaen y le môr. difyr yn does? Oes? Oes, na ni'n awth yn bod yma hefyd. Ie, O, beth sy'n ni'n cael gair bach efo David rwan? David, ewch chi siarad fo fi a deud tipyn o hanes yr wopr, na i mi newch chi? Am bydd ar chi ennill rwan am ansgrifennu? Mae roen bach. Hennill am yr oen bach? Bach. Ia. Wel, fedrwch chi hadrodd i mi, chi'n meddwl chi'n cofio? Ydw. O, rwan ta, dydwch chi sa. Ar aelwyd lamp o'n cana, mae oen bach di a gwyn sy'n cael ei fagu'n swgu heb enw hyd yn hyn. Os nad oes enw arnat na mam i wneud hyn, felwaf di yn sboti am dy fod yn di a gwyn. Wel, wir dwi'n syniad dim bod chi di ennill a gobeithio newch chi ennill llawer iawn ar raglen i. Cofiwch edrych ar eich hun. Wel, rhywun am da, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Am da. Wedwch chi sbario rhyw ddau funud i ni? Allwn, 2 funud. 2 funud, da chi'n deud yn hynny mae'r byd yn te. Wel, 2 funud ydyn ni yn O, ei. Chi dau. fod amser, O, ia, ie, ond wrth gwrs. rhywun hyd ydyn nhw'n te. Mynd allan i'r sgota, da chi, mae'n siŵr? Ie, dala lobsters. Ie, da chi'n gobeithio, chi? Ag yn mwch, gobeithio. Ie, partners ych chi. Ie. Felly gael eich enwa chi, dwi'n meddwl? Dick Evans o'r enw i. Dick Evans, Ie. a o Cei Newydd na? O'r cael newydd fi, Ie. yn cael newydd nawr, Ie. A beth ych enw chi? Daddy Thomas. Dedi Thomas? Ie. Edward, mae'n siŵr gyda chi. Nag e David. O ia, wedi cael eich troi Dedi. pam... O, hocyn bach del, Ie, dwi'n siŵr ie. ydych chi. A rwan ta, ydych chi yn mynd allan fel hyn bob dydd, ydych? Bob dydd amser bod y tywydd yn... Ie. A beth ydych chi'n dal blaw cymwchiad y lobsters ma? O, ni'n dala macrel hefyd. Ydych chi, o'n i'n gweld dyn wrth i'n gwerthu rhai fyny yn y sgwar yma na. Mae Ie. riarw wedi. O ia, o'n i'n gweld y tonna na, dwi'n sortio mynd allan hwn o gwbl. Am faint fyddwch chi rwan mynd rownd cymwchiad ma? Rhyw 4 awr. Fyddwch chi, ydych chi'n mynd yn bell felly? Wel, rhyw 7 milltir. I- Mor beth a Bereiron. Ia, oedden da chi wedi gosod, felly da chi'n dal o cewyll, da chi'n gael enw? Cywyll, Ie. 100 o gywyll wedi cael ei gosod. Ia, esbryd. Oedd e'r pnawn ddoe. O faint da chi'n disgwyl gewch chi yn y cewyll i ddiw? O, dwarno fel eddi, hanner dysyn. Dewch chi? Ie. Diwrnod cyfadu mewn hanner drwsin? Ie. O, newch chi fawr o broffit iddo, felly nanwch? Wel, yn gobeithio bydd yn well fori. O, ie, wel. A'r tywydd yn well. Ia, ia. Wel, rwan ta, da chi'n dweud bod gennych chi 100 o gewyll? 100 o gywyll. O faint fydd yn mynd i bob un, lle? O, wel, wedi gweld 4 gimbwch mewn un cywir. Da chi gymaint a hynny? Ydyn. Dach. O, mae'n siŵr bod chi eisiau mynd er mwyn gweld... Cael diwedd ar Ia, job. da chi'n gosod ar ôl chi gwagio nhw hynny fydd nhw'n te? Ie. Da chi'n gosod bet wedyn? Bait nawi yn y pots, yn yr cywir. Ie. Barod i dwyllo ragor o gimbwch. Ia, a dyn offa chi wedyn... Ie. Bona fori lle? Ie. Ia. O, wir, dwi'n ma'n fintro hefo chi, yw? Chi'n dod gyda? O, na, fo wir, na, mae'n rhyw o lawer. Mae si bwts a... O'n Oedd y horrid. recwas fyna i ofyn, bydd o'n temtio'r bysgod. Ond, ylwch, 4 awr da chi'n dweud? Ie. Ia, olwch, blaen disgwch chi fan hyn, te? Nawch chi? Na i, beithio bydd Gobeithio gai gimbwch fach. Ia, so licio amdana adra fo Good, fi'r well. gŵr chi weld. Good. Ia, reit, o, Right. fai ma'n eich disgwch chi. Right. Wel, Hwyl rhaid, hwyl chi. Right. 4 awr, pech am rhy hir wan anw. Bai.
Helo, boys. O, Halwch, da chi wedi cael rhywbeth i mi do? wedi cael cwpl. O'r diwedd. O, maen nhw'n glampio nawr, sydyn. O, faint am hwn rwan? Allwch chi gael hwn nawr. Da chi'n rhoi hwn i mi? Bresant. O, o'n i'n meddwl bod cardi sy'n rhoi dim i ni. Oedd hi wrth y dic a fi ne. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Wneud hwn swpan bendigedig i ni. O, bobl bach mae o. Gobeithio enjoyo chi, da fe. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Good. A beth cewch chi lond yn cewyll fory. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. Adewch nos. Ie, lai siŵr o ddwad fi. Good.